Sote mane nyeri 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 taimbang lete nyeri hate ditambah rasa talaba ku diubaran. Aduh alaya bangotan pamanar batin kuring tulungan. Aduh tuntung lalaki julali loba rasa sakia kai talaba diurang-urang nu tega teuing moal bonang diubaran. Untuk kesimpulan bae kita penasaran mumpung urang keneh mumpung urang kapatian untuk kesalahan ada patir sekalian. Laki julali loba rasa kepada peti sok yang lain diurang-urang. Aduh alaya. Iya. Nyeri-nyeri teuing. Aya deui tah. Nyeri hate ditambah lata talaba ku diubaran. Aduh alaya kuring tulungan lalaki julali loba rasa sayai talaba diurang-urang. Cemplung. Tah, aya keneh tah. Hey. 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 Enggak. Buset, kayak maling ayam gue digerebek. Ayo terus. Sial. Hey. Hai mata lu soek. Nggak ada tukang gendang, nggak ada tukang keset. Ayo terus. Tuh dari tadi ya kayak begitu sial. Nah, euy. Gila, sampai pagi gue tungguin. Edas. Mati gua. Buset kayak jablek kegencet. Siapa ini tukang keset tok? Siapa ini tukang keset? Jangan diaru-aru. Emang kenapa, Dok? Dia sebenarnya bukan orang sini. Bukan orang sini? Dia orang mana, Dok? Orang India sedang menyelami musik Betawi. Wah, nggak percaya gua masa orang India kayak begini potongannya. Orang India lihat aja matanya blok-blok tuh. Orang India mah matanya belo-belo. Setiap orang India matanya belo-belo. Belo. Termasuk dia. Iya. Matanya belo orang India. Iya. Gua nggak percaya. Lah, Kemarin tetangga gua anaknya, dua-duanya matanya belo semua. Orang India. Kirain orang India, nggak taunya cacingan, sial. Ye, gua cakar mati lu. Bukan nyakar apa tuh? Iya, monyet. Namanya aja lain. Oh, namanya lain. Namanya Pijay. Namanya Pijay. Pijay Pratap Singh. Nama ribet amat namanya. Pijay Pratap Singh. Pijay Pratap ya ilah. Pijay Pijay Tarangising. Ntar merokbok nih. Ya ilah. Masa yang kayak begini orang India? Si ini tukang kenang, siapa lagi ini tukang kenang nih? Bangsa tukang kenang. Ya, kalau bukan teman gua injak tuh tukang kenang tuh. Dasar Dia mah orang Jepang, orang Jepang. Orang Jepang. Iya. Masa ya orang Jepang kayak begitu? Bogel. Iya. Panggilannya aja, wah, dia mah namanya Samura. Oh, namanya Samura. Samura. Nama dia Samura. Tetangga gua kemari namanya Samuri. Masa ya Samura Samuri? Samura jalannya aja pincang. Itu mah Samura tolol. Dasar tukang kenang bangsat lu. Anjing lu. Babi. Babi lu. Kebo. Kebo lu. Monyet. Botak lu. Lu marahnya kemana lu? Oh. Dia tuh marah sama dia, giliran monyet melotot sama gua. Emang lu monyet? Aduh, bukan. Itu sih lu marah. Tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet. Ini peranakan monyet. Malu gua sama orang sini. Di orang sini udah pada kenal semua sama gua. Orang sini kenal juga. Atuh iya, emang lu belum kenal? Belum gua mah. Nih nama gua nih. Nama lu siapa? Nama gua. Iya. Bule. Apa yang bule? Giginya. Ini rewel botaknya gua cakar mati lu. Tuh, yang suka nyakar lagi. Iya, monyet. Orang hitam begitu kuasang disebut bule. Bagaimana? Hitam juga gua mah kalau malam, coba kalau siang lu lihat. Kelihatan. Gak bakalan. Lagi nu rewel gua malu no sama bapak hajat segala semua je. Botak. Gua lagi bingung, Dok. Oh, lu lagi bengang. Lagi bengang, emang gua jablay. Bingung kata orang-orang mah, Dok, gua lagi pikiran gua lagi galau. Diketawa. Emang lu tahu galau apa, Dok? Tahu galau? Galau. Iya. Dia ilo gede amat ini orang. Siapa lu, Tong? Orangnya mah ngasih apa ini? Dok, si masih sial. Masa ya gua dikasih pisang? Dia tahu berarti. Oh, dia tahu berarti. Pisang makanan monyet. Nah. Pisang makanan monyet. Botak. Udah kasih pisang, dikasih duitnya 2.000 lagi. Ih, makasih Iqmal, mudah-mudahan badan lu kempes. Torek cuma anak tuh. Kita ucapin banyak terima kasih, Dok, ya. Benar. Dok, sebenarnya mah gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua, Dok. Lu tahu orang lagi bingung? Kata orang zaman sekarang mah pikiran gua lagi galau, Dok. Lu tahu galau? Tuh. Apaan itu mah orang gila? Gua lagi seruntulan mulu dari siang. Kata gua ubur-ubur. Ih, gua lagi galau, Dok. Tahu lu galau, Dok? Diketawa. Galau tempat air. Di galon tempat air. Itu mah namanya galon. Nih orang lagi bingung melengkung di pinggir kali namanya galau. Oh. Gua lagi bingung, Dok. Oh, jadi melengkung. Melengkung kayak udang begini aja gua. Lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua nih, Dok. Iya. Sebenarnya gua lagi kerja, Dok. Oh, lu lagi kerja? Gua lagi kerja. Oh. Nih gua lagi kerja di rumahnya Pak Mandor Bonyi. Lu kenal, Dok, Mandor Bonyi? Mandor Bonyi? Iya, Dok. Mandor Bonyi? Iya, Dok. Lu bilang dong dari tadi. Kenal, Dok? Enggak. Ih, botak. Enggak kenal ketawa orang ada. Bang Mandor Bonyi, Dok. Mandor Bonyi. Kepercayaannya tuan tanah. Mandor Bonyi. Mandor Bonyi nih. Itu dulu, Dok. Mandor Bonyi. Mandor Bonyi nih. Karena apa, Dok? Mandor Bonyi itu. Mandor Bonyi nih. Iya. Dia itu bawahnya tuan company. Mandor Bonyi. Mandor Bonyi. Sekarang aja nih, Dok. Mandor Bonyi tuh. Ya, Mandor Bonyi nih. Iya. Hidupnya udah insaf. Mandor Bonyi. Ya, Mandor Bonyi. Iya. Kalau gua pikir-pikir. Mandor Bonyi tuh. Nih, Mandor botak nih. Mandor Bonyi botak. Nih yang botak mah pala lu. Sial lu, gua cakar lu. Tuh, suka nyakar. Iya monyet. Oh, botak. Tuh, Dok. Iya. Gua kerja di sini udah lama, Dok. Empo Mandor Bunyi. Iya. Iya, orangnya mado walaupun tampangnya serem, tapi hatinya lembut tuh Pak Mandor Bunyi. Asik. Iya, sekarang mau udah nggak mau lagi do dia nagihin sama masyarakat masalah upeti. Oh, Betah gua dan bener sama kerja di sini. Betah ya? Betah. Iya. Nih yang bikin gua nggak betah, Dok. Kenapa tuh? Anaknya Mandor Bunyi. Tuh, Dok. Anak Mandor Bunyi? Bukan, ini Oh. mah Pak Mandor Petir. Woi, musik. Karena nggak gaya melulu, tolol. Dangdut ya? Dangdut, Iya. Dok. Dangdut yang sedap dang musiknya. Dut tak te dung dang. Dut tak te dung dang. Dut tak. Sampai pagi. Oh, yang cepet. Yang cepet. Dut tak tong dung dang, dut tak tong dung dang, dut tak tong dung dang, dut tak tong dung dang. Mati. Makan amat. Storek. Tuh. Tuh dong. Tuh do dari sahabat gua do dari jauh-jauh do. Mandor Bunyi. Bukan. Sahabat gua ono orang kayu besar no. Abang apa namanya lupa do. Dia udah janji sama gua. Apabila dia main di sini gua mau dikasih hadiah do. Alhamdulillah bang. Iya. Wah syukurilah. Wah nikmatilah. Kalau ada tambahilah biar banyak. Melotot banyak yang bakal gua bagi. Gua sampai kayak jablay sih ngap-ngapan. Ya, kita ucapin mudah-mudahan si abang banyak rezekinya do ya. Iya. Dipanjangkan umurnya. Amin. Iya ngasih hadiah segini mudah-mudahan lebih banyak hadiahnya do ya. Amin. Si Amin orang mana dok? Laraja. Gua mau nitip dulu di sini nih. Bang nitip ya, jangan dibuka-buka meledak ini mah bang. Iya. Namanya gua kerja sama Pak Mandor Bonyi dok. Iya. Sebetulnya mah dok gua kerja di sini betah. Oh. Sama Pak Mandor Bonyi. Mandor Bonyi ya. Yang bikin gua nggak betah. Iya. Nih anaknya dok. Kenapa anak? Anak Pak Mandor Bonyi. Iya. Namanya si Lola dok. Laki. Laki perempuan. Oh perempuan. Iya dok. Oh. Buset rewel dok. Iya. Mana mulutnya lemes. Buset dok itu si Lola. Iya. Kalau ngomel bibir atas bibir bawah hidup semua. Nah itu tuh. Kenapa dok? Bibir bawah. Jorok aja nih anak nih. Tadi bilangnya. Maksud gua bibir bawah ini, Nah. bibir atas ini. Iya. Kalau bibir bawah doang, bibir atas nggak ada namanya. Swing, mana swing. Yelah. Apa. Makasih Lola. Iya, itu ponakannya si Lola. Oh. Tuh, iya. Ngepen dong pengen moto sama gua. Tadi gua mau moto sama dia. Gua mau cetak 2 kali lapangan bola. Gua taruh di sono no, di dermaga. Kata orang ini gambar apa itu? Monyet. Iya, Dok. Iya, makasih tongnya. Waduh, tiap YouTube ngeliatinnya muka gua melulu. Iya. Iya, tadi yang pengen kamu makan sih ngeliatin gua, tahu Iya. enak tahu najis sama gua. Sawan dia. Iya, makasih tongnya. Iyalah. Cucunya itu tuh. Nggak tahu. Saya lah, gue pengiler sih tolol. Kita doain do ya, biar menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agama. Biar pintar do ya. Iya benar. Nih dok, Iya. yang bikin gua nggak betah kerja di sini dok. Iya. Tuh si Lola dok. Si Lola ya. Iya dok. Kenapa dia? Si Lola sebenarnya mah sepantasnya mah nih dok. Iya. Ama gua pembantu, jangan begitu dok. Iya. Sebetulnya mah, Iya. waktu kecil si Lola gue yang ngurusin. Benar. Makan, minum, mandi, mandi. Gue yang ngurusin. Tuh. Makasih Lola. Ih, bukan tolol. Oh, bukan. Ih, si Lola. Tetangganya. Iya. Makasih alhamdulillah. Enggak pengiler sih tolol. Goceng tak apa. Ih, lo kagak ke Uber naik ini naik Uber. Si Lola, Dok. Iya. Seharusnya mah dia jangan begitu, Dok, sama gua. Iya, Mentang-mentang gua jadi pembantu, Dok. Iya. Tiap hari diomelin mulu. Seharusnya mah sopan sama gua. Waktu kecil si Lola gua yang ngurusin. Benar. Makan, Makan, mandi, mandi, minum, minum, segala bajunya gua yang ngurusin. Barang dia gede. Nih barang dia gede, Dok. Nah, Nih barang apanya lu? Si Lola waktu kecil Ya yang ngurusin. si Lola waktu kecil gua yang ngurusin. Makannya, Makannya, minumnya, minumnya, mandinya, mandinya, pakainya, pakainya. Barang dia gede. Nih barang. Ini barang apanya lu? Ini apanya pakai barang? Dialek Betawi begitu. Oh, dialek Betawi begitu. Iya. Si Lola waktu kecil Iya, gua yang ngurusin. Bener. Makan, Makan, minum, minum, mandi, mandi, gua yang ngurusin. Barang dia gede. Nih barang dia gede. Nih barang dia gede, Dok. Ngumbluk. Tahu ngumbluk tuh lebar. Apa ini kodok-kodok? Anak mana ini? Si Lola. Si Lola. Nggak tahan. Iya. Nih barang dia gede, gua bingung. Barang siapa yang gede? Tahu no. Ponakan lu nyengir aja sama gua. Gua jadi sawan tolol. Waduh, Bang. Barang siapa yang gede? Eh, yang ngomong barang siapa? Tadi Mamang. Nah, si Lolo no. Waktu kecil kan gua yang ngurusin. Terus? Makan, mandi, minum gua yang ngurusin. Barang dia gede. Nih barang nih. Nah, Nih barang. Ya. Kenapa nunjuk barangnya ke belakang? Atau kenapa barang ada di belakang? Coba barang lu taruh di depan, kalau nggak gue jeos. Torek. Ini gara-gara barang. Jelasin, jelasin, jelasin. Barang itu apa? Barang itu apa? Jelasin. Oh, ini barangnya barang apa, Dok? Itu dialek Betawi. Dialek Betawi. Begitu dia gede tuh maksudnya begitu. Nih, begitu gede nih, lu nih begitu gede nih. Kalau Betawi mah barang dia Tuh, gede, tuh pakai barang. Nih barang lu gede tuh. ngumbluk. Tuh barang tuh gede tuh barang tuh. Apain? Barang gua ngelumbruk. Emang pernah lihat barang gua? Eh, jangan bawa barang ribet Dia mah lah. masih kecil. Dia masih kecil. Masih kecil, Mang. Pakai celana aja belum. Pakai celana aja nggak mau naik turun mulu. Apaan celana anaknya dipakai? Eh, Terus? Menang ini hari mah dia. Menang lah. Mentang-mentang pulangnya dekat. Segala, Bang. Apaan Uber? Kata Jangan gua taikin no Uber no. Jangan kalah siak, Dor. Makin lama makin ngelunjak. Bukannya kerja yang bener. Mamang pengen makan gaji buta di rumah gue. Jangan bawa-bawa yang buta. Ada yang tersinggung. Gara-gara ada yang buta, ntar gua nggak bisa pulang. Kerjanya yang benar maksudnya. Atuh ini bener tuh pakai kain, pakai baju, pakai celana. Kekurangan apa gua? Bukan begitu. Maksudnya ngepel nih kerimik saya nih, kerimik nih. Dipel nih kerimik. Mana kerimik? Ini. Wah, matanya men. Mata mah bukan men. Habis? Mata min, yang men mah bibir. Ntar dulu. Jangan ketawa, gua soek lu. Men. Min. Men. Ya. Nah. Mata lu min. Mana keramik? Ini. Lap kalau ke tangan lu nggak pada pecah lu. Kaki gua aja keinjek pecah tadi. Pecah-pecah. Tuh, kaca spion jangan ditaruh di kuping. Hah? Ngapain ditaruh di kuping tuh kaca spion? Atuh taruh di kuping gua di motor lu kalau nggak ambak-ambakan lu. Buset, kuping gua disangka kaca spion loh. Penghinaan. Macam-macam. Penghinaan. Macam-macam macam. Kasrak, kerusuk, krasak, kerusuk di kamar mandi. Ngapain? Hah? Ngintip saya? Nafsu sama saya? Hah? Nafsu? Di, sorry. Nafsu ngeliat pantat saya, nafsu. Di, siapa yang cowok kata dia nafsu ngeliat pantat dia? Apaan? Nafsu. Sorry. Emang Pantat- dia ngintip, Neng? Ngintip tadi keresak kerusuk di rumah saya. Numpang kencing alasannya, ayo. Di Ajak rumah boleh. emak saya. Apaan? Ajak gua. Ajak di mana? Gua ngintip kagak. Emang gua tikus got. Macam-macam. Ngaku, ngaku. Ngapain gua ngintip-ngintip pantat lu? Pantat gua aja nggak keurusan. Ngurusin pantat lu. Nih gua segini dewasanya nih, gua belum tahu pantat gua mana yang burik, mana yang putih. Ngapain gua ngintain pantat lu? Emang. Sial. Bangsat. Bangsat. Hah? Kurang ajar lu ya. Babi. Gua di babi, babi dibangsa-bangsatin. Monyet. Mamang yang gaji tuh saya. Hah? Jangan sembarangan ya, babi-babin saya ya. Terus Saya yang gaji Mamang kerja di sini. Pendusta, pembohong, Kenapa? Pengkhianat. Mana yang ngegaji gua lu? Mana? Kalau gua macam-macam. No, Pak Hajat siapa namanya? Saudara lu. Domil. Ya, Pak Domil. Lu juga nungguin gaji lu. Apalagi gua yang jauh. Jangan ketawa. Macam-macam. Ceritanya. Jangan bawa-bawa kuku Mama Domil ceritanya. Ya ceritanya juga gua tersinggung. Tersinggung. Iya, entah. Harus tahu diri. Mamang kalau nggak saya angkat jadi pembantu itu ngelumbruk aja di tempat sampah. Ayo. Emang gua kantong kresek. Jatuh harga diri gua, Dok. Sembarangan. Sembarangan, Dok. Iya, bersyukur. Mamang kena nasi putih aja di rumah saya. Iya. Kena nasi apa sayur bening aja di rumah saya. Emang di rumah gua sayurnya kobokan. Pengkhianat. Penghinaan itu. Kenapa? Penghinaan gua. Mang Bule Neng sebenarnya artis. Artis. Bintang film layar lebar. Ada-ada aja sih Dodo mah. Kapan gua jadi bintang film? Artis. Model kayak begini jadi Bintang artis. film, iya. Oh iya, gua jadi bintang film. Iya, Layar lebar. iya. Jadi apa gua? Bintang film si buta dari gua hantu. Gua jadi apa, Dok? Itu yang di pundak. Ih, monyet sial. Pantasan kagak tenar ningkring aja gua di sini. Ngaku aja Karom, ngaku. Di Terus mau dibilang apa kalau bukan dibilang ngemot? Hah? Riga. Pembohong kau Riga. Sejak kapan kau begitu Riga? Oma peot amat. Roma, biskuit kali Roma. Di itu mah kongwan. Kongwan. Kambing saya udah dimasukin belum noh? Nah. Itu kambing saya, peliharaan saya. Rajin dia mah. Rajin? Rajin. Kambing aja sampai punya anak 3 sama dia. Atau jangan nyalain gua lah. Salahin kambing. Atau ketahuan gua lagi kencing dia mundur. Oh. Pantesan kambing kupingnya caplang semua mirip Mamang ya. Mirip tukang keres separuh. Harana. Baruta. Ditorek kali. Kalau nafsu sama saya jangan kambing dikerjain, Mang. Atau bukan salah gua, ketahuan gua kencing. Kalau nafsu sama dia jangan kambing dikerjain. Jangan, habis apa? Ajak boleh. Ini main ajak-ajak aja melulu tukang suling nih. Udah. Jangan mau sama tukang suling. Kenapa? Tukang suling mam yang kayak begini juga dia mam nggak cukup satu, lobang 7 ditekap semua sama dia. Disisain sama dia satu buat didang doang sendiri ditiup. Tata titit tata titit. Titit siapa? Ini titit tukang kromong. Iya. Yang lebih gede no, tukang panggul si bewok. Diketawain. Nih, ngomong-ngomong nih, saya mau kuliah. Waduh kuliah. Mobil saya keluarin tuh yang Teterios. Mana Teterios? Ini. Nggak ada Teterios, adanya Teh Putuk. Ini mobil kesayangan saya, Mang. Kalau bukan anak majikan gua sabet-sabet lu. Yeah. Lu jangan nyiksa gua. Kenapa, Karom? Nih, sejak gua kerja di sini, nih mobil mundur nggak maju nggak. Ada hilang digulung magere. Mamang, itu kan mobil kesayangan saya, Mamang. Ngapain digitu-gituin? Awas ntar besok nggak ditekin mati menggulung. Le. Ah. Cakep begitu lu. Cakep apaan? Emang nafsu dari Gua aja demen. Lu demen gua mah enggak. Lu lihat pantatnya. Gua mah demen ngeliat hidungnya. Di gua mah enggak, Dok. Kalau hidung udah turunan. Enggak, gua tapi manis kan? Enggak, gua mah enggak doyan, Dok. Lihat lu, no, pantatnya. Yang begini pantatnya kentutnya sember. Enggak doyan begini. Enggak. Enggak doyan. Enggak. Tuh. Yang begini mah kentutnya sember, Dok. Ajak gua, Le. Ini. Nih yang begini mah kentutnya sember, sekali kentut tembok orang rempang. Lu tahu kayak gimana bunyinya? Maning gua, pantat gua kecil, mungil, kentutnya melau. Kayak apa? Sekali kentut tit. Dua kali kentut. Titit. Titit siapa? Mau kentut ditanya tolol si Dodo mah. Makanya kalau ngomong yang benar. Atuh ini gua benar kurang. Makan bangku sekolahan. Riga, kurang apa aku Riga? Lihat aku udah panas dingin Riga. Karom. Iya Riga. Kenapa badanmu tulang semua Karom? Ya begitulah tadi apa namanya kurang makan Riga. Gua bingung Riga nggak dapet tahu. Gua gaya ikan masuk begini. Karom. Karom mata lu soek. Karom beng. Ayo. Ayo. Apaan ayo? Ano, lawan. Bu. Tuh. Ayo. Assalamualaikum Ani. Kapan kau pulang Ani? Sejak kapan kau jadi begini lurus Ani? Ani lempeng begini. Ibu saya kebanyakan makan kerang hijau tadi di rumah, jadi bengkak begini. Iya, untung gak mencret kau ini. Bu dari mana? Pulang dari pasar. Pasar dari mana, dari tadi duduk dekat salon? Banyak bohongnya lu. Lagian kepo amat sih, gua mau pulang dari mana, kek? Wah, aku kan pembantu. Tadi anak gua diapain? Si Lola. Ayo, ayo, tadi gua digini-giniin. Apa begini enggak gua? Pendusta. Pembohong, kapan gua begini-begini? Mang, mau di Ngeliat dia gua ngap tolol. Gua mengiler sih. Atau si Lola siapa begini-begini? Tadi kan begitu. Enggak. Enggak ya? Nih, Oh, begini doang. enggak, gua hari ini emang nggak bisa begini gua. Pokoknya lah gua beneran nih. Itu kebun yang di belakang udah diberesin belum? Kebun yang mana, Ibu? Itu yang di belakang ada kambing. Kambing udah ada anaknya 3. Ke kambing lagi aja. Ini makan bonek sama napasin yang begini nih. Bu, ini ngomong-ngomong emang Bapak belum pulang? Belum. Kemana ya tuh Bapak? Iya, udah ngangkat-ngangkat kain aja. Iya, kayaknya udah gatel atas bawah ini. Itu lagi, anak ibu yang lelaki. Ada. Lagi belajar. Wah, apa yang hilang nih anak? Nyariin apa emang nunduk, Iya, Mang? muka lam, kebanyakan makan kerang hijau nih anak nih. Koneas mukanya. Anak gua nih, Le. Atau orang mah je itu make bak, make pondasi tak pakai apa lu? Ya ilah. Atau ini gua ngapain begini aja? Ih. Mama. Gua manggilnya apa ini? Ya, lupa namanya. Bukan, ini bukan si Arjun. Arjun mah bewok ya. Ntar gua kelepak palanya. Lu sekolah enggak lu? Orang mah kalau nggak sekolah no baca no. Apa? No isi-isi anar-anar. Isi-isi anar-anar. Bacaannya. Babi. Di ba. Woi sinar. Di babi. Isi-isi anar-anar. Mandor Isi-isi anar. anar-anar. Si anar. Si Unur. Ini bukan si Anir nih. Dari mana lu, Tong? Saya. Iya. Biasa emang habis belajar saya mah. Belajar apa, Tong? Belajar. Iya. Belajar itu kartu. Main kartu. Bang, yang digituin tuh belajar, Mang. Yang dikocok-kocok, Mang. Itu mah namanya judi. Seret. Apa, Mang? Judi. Seret. Iya, dia PA gua geblak. Belajar apa lo? Belajar apa? Padahal gua pengen sih. Lola berisik, kemana ketawa deket kuping gua. Lu pulang deket tolol gua, jauh pengong kuping gua. Ih, lu belajar begini. Sama main TikTok yang di tap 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 tap. Oh, jangan lupa tap-tap layar. Iya. Ntar dikasih paus, ah paus kagak, yang ada cupang mulu lu ngereret di sini. Gak mau gua main kayak si Iqmal no. Ini bapak mana, Mang? Hah? Bapak. Aw, bapak lu dari tadi katanya mau ngontrol ke masyarakat. Oh. Takut ada orang yang nggak ini. Terus? Dia mah orangnya kasihan. Tukang cilok kayaknya baru nyampe. Tapi baunya mah bau bapak dah. Mang. Judi! Paranin tuh, Mang. Tertawa mulu dari dalam. Ingat kerang hijau gua tolol. Untung gua nggak makan kerang hijau. Enak kan, Mang, tadi saya paling kerang hijau Apa ya. perut gua muter tolol. Tapi alhamdulillah barokah baru di sini. Risik mamang mamang katanya mau ke tukang tahu. Mang, dipanggil no. Bukan ngawasin ini bukan. Tahu siapa yang kentut di bau. Apa tadi bunyi tit aja? Bapak coba. Walu ada. Mana walu? Nggak ada, adanya kupu. Gua ada no. Bapak dari mana? Assalamualaikum. Anak gua udah pada gede. Bapak kumisnya gede amat ya, Mang ya? Bapak lu kumisnya gede amat. Apa? Atuh jangan kencang-kencang, hidung saya udah pesek pakai ditekan begitu. Siapa bilang hidungmu pesek, no? Tidak. Kenapa? Cuman kurang mancung doang. Besok saya operasi, saya bedah muka saya. Apaan emang bedah rumah di bedah. Ah, Bu, Iya, Pak. gimana rasanya hidup sekarang? Gak tahu saya belum ngerasain hidup sekarang. Hah? Kok nanyanya kayak gitu? Oh, sekarang kan kamu Bagaimana nanyanya, Bapak? Emang kalau zaman dulu gimana emang, Pak? Kalau zaman dulu emang gimana? Ah, Diam, Arjun, Mang, diam. dulu kan ibu kamu kehidupannya nggak kayak gini. Tapi setelah sekarang kehidupan kita sudah mewah. Sudah mewah. Tuh, lihat ibu, mobil sampai nggak ada mereknya. Orang sini mah belum tentu punya mobil begini, pantat doang. Iya, Mang. Sekarang kan saya bukan yang dulu lagi. Meskipun saya dihargai orang, dikarenakan saya adalah sekarang orang yang paling bijaksana terhadap masyarakat. Iya. Kan Mamang tahu sendiri dulu saya adalah perintah dari tuan tanah. Tapi sekarang sudah 6 bulan saya tidak jalani itu. Dikarenakan setiap kampung itu tidak ada yang kehidupannya enak, Mang. Betul, juragan. Kebanyakan menderita semua. Iya. Makanya saya tidak setorkan uang yang dari upeti dari masyarakat. Enggak disetorin. Saya tidak setorkan. Tapi gimana Bapak tanggung jawab sama tuan Itu tanah? tanggung jawab saya terhadap tuan tanah dan juga Bang Kilap yang telah membimbing saya dan membina saya menjadi orang yang benar. Oh, begitu. Itu resiko saya. Iya, juragan. Eh, Bu, masak apa di rumah Nong? Ada, Pak. Ada. Iya. Potongan apa itu? Potongan ayam. Potongan sandal jepit mau. Rapi udah makan? Oh, belum. Namanya siapa? Namanya nggak tahu berubah-berubah ini dia. Anak saya namanya Rapi Arjun. Oh, Rapi Arjun. Rapi Arjun. Si Rapi di rumahnya si Arjun di sini. Tidak, itu nama kepanjangan. Oh, Rapi Arjun. Rapi Arjun, tapi kadang-kadang orang panggilnya Arjun, kadang-kadang panggilnya Rapi. Oh, begitu. Begitulah kehidupan, Mang. Iya. Sekarang Mamang begini saja. Tunggu apabila ada tamu yang datang, tolong kasih tahu saya mau istirahat sama istri saya. Oh, silakan, Pak. Ah, Jun, Saya mau makan dulu, Mang ya. Ya udah, makan dah. Bapak kalau mau ngopi nyeduh sendiri ya. Mamang jangan kemana-mana. Mau ya. kemana? Lenong belum beres. Iya. Ih. Kenapa majikan gua pada begini semua? Ih, segala mau makan apa yang mau dimakan salon. Gua mau cuci-cuci dulu di belakang lah. Mana udah pindah belum? Kebetulan ada orang di Tanya ya. Ini, yang ini. Belum nanya. Oh, belum. Oh. Lebah mana rumah Mandor Bonyi, Dek? Iya, ini benar. Ini Iya. nggak salah. Enggak. Kalau ke belakang rumah siapa? Oh. Itu kandang monyet. Iya. Benar itu. Betul ini. Benar. Iya. Terima kasih, Dek. Iya. Assalamualaikum. Waduh, pun sepi amat kalian nyautin nih. Assalamualaikum. Hus. Hus, hus. Sial anjing ngaget-ngagetin. Ya dah. Miara anjing manerbon nih, Bang. Oh. Lagi pada bobo. Assalamualaikum. Wah, ada, Bang. Orang kenapa mukanya nggak rata semua? Waduh, Bang. Ngintip apa ini orang? Nggak tembus kacanya, kaca nako. Hai, Bang. Hai juga, Pak. Ah! Lama ketawanya. Ya ilah. Ada apa, Pak? Numpang tanya. Boleh? Bener ini rumahnya Mandor Bonyi? Betul, Pak. Nggak salah. Enggak, soalnya kalau dibuka ke sononya nggak ada lagi. Orang apa yang begini? Sebagai apa sampean di sini? Saya sebagai pembantu. Bujang. Betul. Hah, pantas jelek. Kalau ganteng gua jadi bintang film. Iya benar. Lu PA gua geblek. Iya. Ada kira-kira Mandor Bonyi? Bapak mau perlu sama Mandor Bonyi? Perkenalkan. Siapa namanya Bapak? Mat Ceplek. Oh, kenalkan. Jadi namanya Mat Ceplek. Sampai pagi nggak gua berhenti. Biarin pada coplok-coplok giginya. Gua datang bukan sendiri. Sama siapa? Gua bertiga. Suruh masuk semua. Sama pimpinan gua. Biar saya tahu, Pak. Banyak utang kayaknya nih orang ketemu. Bang, masuk bang. Jauh lunas tahu kagak nih banyak organ dibayar. Lain mukanya pucet dikit nih. Bingung dia. Hai, hai. Segala orang punya utang diomongin. Beda, Pak. Iya. Kebaca sih. Hai. Iya, Pak. Aku mau bertanya. Oh, persilakan, Pak. Apa betul ini rumahnya Mandor Bonyi? Oh, ini bukan butuh lagi, ini menjelut. Oh. Orang-orang ganas kayaknya ini. Ada di rumah. Siapa, Pak? Mandor Bonyi. Ada, Pak. Bilang ada pondekawan. Oh, ini pondekawan. Pondekawannya. Iyalah, kenal ini pendekar. Aku minta yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Tai ayam. Karinya habis. Makan sama lu. Mie rasa tai ayam rencana. Karinya habis. Bapak siapa, Pak? Gua si Kilap. Jago. Pak Kilap. Oh, temennya Geledek. Anak dari Muara Gembong. Oh iya, Pak. Ono siapa, Pak? Udah berapa orang yang gua kermus? Ji, emang permen. Coba saya kermus kalau nggak nyungsang di bibir. Iya. Lu recehan jangan ketawa. Jutaan juga kalau nggak ada recehan nggak jadi sejuta, Pak. Yang benar siapa? Yang geblek no tukang keromong. Oh. Coba keluarkan itu Mandor Bonyi. Jadi Bapak pengen ketemu? Iya. Tungguin di sini. Katakan padanya. Aku cinta padamu. Enggak sama lu mah. Atau ngomongnya pakai katakan. Iya, bahasa Melayu. Oh, yang di sono, Pak. Puncer. Oh, ini siapa? Ada sampah, Mang. Ini ada plastik. Ada sampah. Yang sampah nih dia nih. Ya, ini pelukeng nih. Oh. Maksud saya ada siapa? Oh, ini anaknya. Anak Mandor Bonyi. Bonto bener ini. Wah, tuh anak mandor, Pak. Oh, bonto bener ini. Apa itu bonto? Kayak ikan nggak di es. Anak Mandor Bonyi, Nong. Bener, Pak. Bapak mau ngapain dulu, Pak? Dede, masalah angkangan memang kilap. Udah kaget-kagetan aja. Jatah. Siapa namanya? Nama saya Lola, Pak. Oh, si Gendola. Bukan si Kendali. Nama panjangnya Lola Lato Lato. Lot lot. Gila, ribet. Pengen kenal nama yang cakep. Udah punya pacar dong? Belum. Saya masih perawan, masih merepet. Jangan sembarangan nyari pacar ya. Iya, Pak. Yang banyak latar belakangnya. Oh. Pinter gitu, iya, pinter. Iya. Enggak, yang kontrakannya banyak. Itu mah orang kaya. Bapak ada di rumah? Ada, lagi tidur, lagi istirahat sama ibu. Ini dia siapa sih? Ini mamang saya. Siapa sih? Siapa kamu? Kamu belum kenal saya. Betul. Tadi kamu minta Indomie sama saya. Oh, dia lagi banyak pikiran belum beres kayaknya. Kamu siapa sih? Oh, kamu tidak belum bertanya sama aku. Belum kenal. Kasih tahu. Ya, Pak. Ada pondekawan. Bapak. Oh. Ini beda, Pak. Ada tetamu. Ada tetamu. Ini siapa ini? Ini istrinya Mandor Bonyi. Oh, kata gua kalau digolek adanya paling pinggir dia. Siapa itu? Babumban. Ini istrinya Mandor Bonyi. Iya. Istrinya Mandor Bonyi. Oh, ini kawannya daripada Mandor Bonyi. Cari siapa? Ini siapa? Oh, Saya istrinya. Namanya siapa Samin? Mana? Ini. Yang ini. Saya mah bule, Pak. Oh, kira gua si Samin. Samin mana tukang gong? Udah kena ketabrak motor. Ini istrinya Mandor Bonyi, mana kakinya pala semua. Ih, gue juga bingung. Ini salah nyerut. Ada suaminya di rumah? Ada. Oh, lagi tidur kali ya. Bilang ada pondekawan. Oh. Bapak lu ada, Arjun? Pak, ada tamu. Tarmin, naik min, Tarmin. Mandor? Bang, Astaga, Bang Kilap. Sama siapa, Bang? Kenapa lu lama nggak datang ke kantoran tangsi, Tuan Tanah? Iya, sebelumnya saya minta maaf, Bang. Kalau selama ini saya belum pernah datang ke tempat Tuan Tanah selama 6 bulan lamanya. Kendala apa? Kendalanya banyak sekali, Bang. Padahal mah saya sudah datengin yang namanya Gunung Kapur, Bang. Oh. Semuanya daerah Bogor juga sudah datangin, Bang. 6 bulan belum ada setoran lu sama gua. Betul, Bang. Mana setorannya? Tapi, Bang, yang namanya saya tidak tega, Bang, lihat masyarakat dalam keadaan miskin, Bang. Aya naon? Aya naon? Hai. Geus. Dengekeun ulah babeja sih. Ulah babeja sih. Oh, sialnya anak. Bang Kilap, Iya, ulah babeja sih. Iya. Ada apa? Memang dulu kita pernah berjanji, Bang. Iya. Saya bisa dipercaya sama company karena kan didikan Abang. Persis itu lu tahu. Iya, Bang. Kenapa? Waktu kita berpisah di simpang empat perapatan. Waktu itu Abang pernah mengatakan apabila saudara yang tua mendapatkan kebahagiaan akan memberitahu kepada yang muda. Tapi kini, Bang, keadaan saya, Bang, saya tidak tega, Bang, terhadap masyarakat. Mandor Boni. Iya, Bang. Sebelum jadi mandor rumah lu di pinggir kali. Betul, Bang. Debong nganyut, debong nyangkut. Iya, Bang. Coba, bangke bebek nganyut nyangkut di rumah lu. Bang, kita ini bangsa Indonesia, Bang. Bukan pembelian Belanda atau Jepang. Tapi dari tetesan darah dan air mata, Bang. Waduh. Tapi kalau bisa, Kulihat ibu pertiwi sedang bersusah hati. Bang Kanangnya PA. Gua kalau lu ngomong bahasa Belanda jadi gua inget itu lagu. Anak-anak, gua rasa kagak sabaran. Ini anak kalau umpama dia nggak setor yang 6 bulan, lu tanya. Abang mikir. Ple, Dor, masih kalau kenal bisa sama lu gua. ikut gua, Ple. Jangan ikut lagi sama Tuan Tan. Lu sih enak Dor bicara, lu ikut aja gua. Hah? Tuh, gua nyangkutin baju Lu dulu. sangkutin dah. Ini enak jagoan apa? Widih, ih, hebat ya. Itu bisa nyangkut bener itu. Hah? Buat apa gua bergaul sama Per, lu, bisa nyangkut, Per. Jarin, ada 2 jaman yang di dalam pegal tangannya dia. Jarin. Hei Dor, Lu gua ambil dulu ada duitnya. Udah, Jarin gue yang benahin, bego. Jadi dibenahin sendiri. Mandor Bonyi bongsor. Bongsor ya. Ya anak. Hei Dor, Iya, Bang. sekali lagi gua kata, amat jauh gua jalan dari Pakis, dari Gembong, bertiga sama Bang Kilap menuju rumah lu. Dikarenakan lu 6 bulan belum setor kepada Bang Kilap. Bang, apa kata Tuan Tanah Bang Kilap? Bener nggak Bang? Hah? Lu jangan bikin malu, Dor. Lu kenalkan gua? Iya, saya kenal Abang. Lu jangan ngeliatin gua. Jangan ngeliatin gua. Kalau saya nggak ngeliatin Bapak, Bapak berantem, saya merem, saya ditinggal lari. Bang, Dor? Iya, Bang. Mandor Bonyi emang terkenal. Betul. Hah? Sebelum terkenal lu ikut Bang Kilap, ikut gaul sama gua. Saya banyak terima kasih. Jadi anjing-anjingnya Tuan Tanah. Betul. Kenapa sekarang sampai duit 6 bulan pertagihan upeti lu tahan? Apa musababnya? Bang, bukannya saya tahan masalah upeti company itu, Bang. Saya rasa tidak tega, Bang, terhadap masyarakat yang dalam keadaan miskin, Bang. Seharusnya Abang itu membantu kita. Lu bilang. Ya anak apa lagi? Ah. Saya ngeliatin si Bewok. Kemana si Bewok? Tahu tadi ke kolong sih. Ya dah nih anak lagi. Eh Dor, sekali lagi gua katakan, lu ngomong bisa nggak tega. Nih hari bukan malaikat maut yang cabut nyawa lu. Malaikat lu musuh bebuyutan daripada gua. Oh. Bang, saya tangani nih Mandor Bonyi. Eh Dor, lu serahkan duit 6 bulan lu petik. Tidak akan gua serahkan sepeser pun. Palang dada. Jelas gua palang dada. Pahlawan. Demi masyarakat. Masyarakat lu tolong. campur lu. Hah? Bukan saya ikut campur, Pak. Tapi ini majikan saya. Apabila majikan saya ada apa-apa, saya terbawa. Lu belum layak menghadapin gua. Siapa gua? Saya konco daripada tuan. Saya nggak perlu tahu Bapak siapa. Gua akan habisin Bandung. Kalau Bapak bisa sih. Bertanding. Ayo, Pak. Binasa. Mana dia orang? Mana dia? Si bule luar binasa. Lu kenapa di kolong panggung? Gua dilemparin mececak. Lu kalah matang tolang nangka. Ceble. Makan nasi jadi ketan. Gaper. Boleh gaya brucelen. Bang Kilap, lebih baik Bang Kilap ikut saya ke masyarakat, Bang. Saya kasihan dengan warga masyarakat. Gue lagi urusan tua bangka. Bapak yang ketawa, Pak. Lu orang tahu mau apa lain? Orang lain mau apa tahu? Kemana? Iya. Bapak jangan begitu, Pak. Iya. Jelek-jelek tetap saya, Pak. Orang. Bukan. Boy. Iya, Bang. Gua nggak panggil mandor lagi bebangus lu. Waduh. Lu tahu, lu banyak duit gara gua. Sekarang mana yang 6 bulan? Bang, saya sudah katakan. Iya. Selama 6 bulan itu saya tidak minta kepada masyarakat, Bang. Saya sudah katakan lebih baik abang ikut saya, Bang. Jadi lu nggak mau kasih gua lagi yang 6 bulan? Bang. Bukannya saya nggak mau kasih, Bang. Abang kan tahu sendiri keadaan kita selama ini, Bang. Iya. Kita ini dijajah sama company, Bang. Lu jangan ngomong begitu. Jangan pikirkan orang lain. Yang penting kita hidup mewah. Jadi abang kagak bisa mengikuti diri saya, Bang. Lu pegang nih buku. Boleh, Bang. Abang tidak bisa mengikuti diri saya, Bang. Iya. Saya mohon maaf sebelumnya, Bang. akibat lo menentang kepada Tuan Tanah Bang Kilap. Hah? Siapa tuh? Maka gua dipakai sama tuan tanah. Duduk. Kekejaman gua ini raja tega, raja kejam. Lu tahu? Nggak boleh ngelihat nasi mateng. Ada apa? Nggak boleh ngelihat orang yang membangkang. Oh, nggak boleh ngelihat orang yang membangkang. Cakep mana si Dorni ya? Hmm? Si Dorni. Mana? Anak lu mana? Mana anaknya? Mana si Yola Lato-Lato? Lo tahu kenal gua si Kilap, anak buahnya daripada tuan tanah. Iya betul, Bang. Ini hari kalau lo membangkang, lo mau berguru 7 guru nggak bakal ngelain gua. Nggak bakalan lo ngelain si Kilap. Maka gua dipakai sama tuan tanah, lo tahu? Hei, putranya. Dengerin, jangan gidak aja. Dengerin bapak goyang. Pala goyang aja. Oh no, anaknya siapa namanya si Bola? Si Lola. Oh, anak nggak laku-laku nih. Si Bola. Banyak sih babenenya. Anaknya kita sandra. Kalau dia belum bayar utang kita. Apa? Demen sama gua sandra anak lo. Pegang-pegang anaknya. Paling tidak. Lola. Akibat bapak lo gua sandra. Ayo. 7 guru lo berguru nggak bakal bisa ngelawan gua. Lola. Ayo. Sini lo. Ayo bawa. Manggil bapak. Jangan. Jangan. Sial nih mandor bone. Atuh mandor bone atuh kangen sama anaknya Lola kayak tikus. Buset sial, mau bapak-bapak mau nyium beneran. Ah, badupak juga lu enggak. Ini hari kita bawa ke kantoran tuan tanah. Ayo berangkat. Ayo, ayo. Ya, berangkat. Si Lola, Pak. Waduh, renyah. Lola. Pasti jebol si Lola. Apa gak kenapa-napa, Pak? Diam. Udah diam, Nong. Si Lola, Pak. Iya, Lola. Aduh, Pak. Ini bagaimana, Pak? John. Saya nggak terima kalau sampai si Kilap ngomong kayak begitu tadi. Ngomong sampai 7 guru 7 turunan kagak bakal ada yang bisa ngalahin dia. Arjun anakku. Iya, Pak. Maafkan Bapak selama ini kalau Bapak tidak bisa melindungi dalam keluarga. Tapi kata-kata si Kilap tadi dia mengatakan, lu cari 7 turunan, 7 guru. 7 guru tidak akan bisa mampu mengalahkan dia. Tapi Bapak juga tidak patah harapan. Iya, Pak. Bapak mempunyai seorang guru. Oh, Bapak mempunyai seorang guru. Kalau bisa, Bapak ingin membuktikan apa yang diperkatakan sama si Kilap. Bener, Pak. 7 guru, 7 keturunan tidak akan mampu untuk menjatuhkan dia. Lebih baik Arjun sama Mang Bule ikut saya. Saya akan mandikan Arjun ke sumur Chandra di muka. Sekarang, Pak? Hari ini juga, besok kita Apa mandinya, Pak? Chandra di muka. Ya. Oh, Chandra di muka. Kau Chandra di muka. Oh iya, Pak. Saya ikut aja, Pak. Iya. Kamu akan menjadi orang sakti, Mang Bule. Oh, iya, Pak. Begitu juga Arjun. Ayo dong. Kita harus mempertahankan. Harus, Pak. Harus. Bu, kamu tunggu di sini saja ya. Doakan saja. Mudah-mudahan bisa berhasil. Ayo, Arjun. Ayo, Pak. Ayo, Mang. Mang udah duluan, ayo. Arjun, Mang Bule, rasa sakit hati saya terhadap Bang Kilap. Apa boleh buat ini mempertahankan jiwa raga? Kita berangkat ini hari juga. Baru bingung gedong sawangan. Beribu pagi sepanjang kering. Hati bingung bakal layangan. Hati bingung bakal layangan. Jadi menangis. Masih jauh, Pak. Perjalanan masih jauh. Kita tidak usah berpatah hati. Iya. Sampai dimanapun, demi kebangsaan kita. Kita Ayo dah. Air, uang batu timbul kelapa. Dia kalau tangkap udang saya di pasir maya. Dia buat satu Pak. saya. Masih satu putaran lagi. Kira-kira masih jauh. Udah kita sampai. 2 jam dalam 2 kali putaran. Kasihan si Arjun, Pak. Dihina ada segitu. Buat satu Mama anterin. Ya orang muda banyak yang sayang. Cipirada kenapa layu? Arjun anakku. Iya, Pak. Kamu harus bisa mempertahankan bangsa Indonesia kita. Saya Jangan sampai ditinggal sama guru. Benar. Ayo, Mang. Ayo dah. Ya dipikir saya nona. gurunya Bapak, Pak. Mudah-mudahan, Mang. Iya. Demi anak saya, Mang, saya pertahankan jiwa raga, Mang. Oh, begitu, Pak. Masih satu putaran lagi. Masih jauh, Pak. Tom, ayo Tom. Kita balas dendam sama anak bos si Kilap. Ya kalau biar saya nona basahin kain. Ya sebab apa saya datang kemari Bapak datang kemari Arjuna anakku. Ya masih banyak Kamu harus semangat, Tom. orang yang Demi kebahagiaan kita. Masih panjang perjalanan. Jangan sampai ditindas sama company. Ayo, ayo, ayo. Hei, kaki pirana, gua nyalain. Iya kalau jambu hijau memang jatuh jatuh di tanah. Iya kalau di Demi kebahagiaan kita. jangan jangan selalu Mungkin satu dikit lagi. dipikir jangan terlalu. Iya kalau jadi satu mana? Oh, eh, oh, oh, eh. Ai, jatuh dua memang itu kuda-kuda. Ah, ah. Ya kalau tidak sama memang kuda-kuda yang Pak. Ah, eh, Apa mungkin ini tempatnya? Di bawah pohon itu, Mang. Oh, di bawah pohon itu. Iya. Berarti kita harus masuk dulu, Ya Pak. kalau satu dua memang gampang gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama memang mengador. Kayaknya Mang Bule kecapean barangkali. Tekukur. Jauh muter sono lewat sini aja deketan lah. Kalah kaki saya. Tekukur. Mang. Banyak tekukur ya. Perkututnya bagus. Iya. Uduk, uduk. Baru kali ini 2025 tekukur bunyinya uduk. Lapar kali, Mang. Mungkin tekukur zaman sekarang begitu. Ini lagi ngedeketin subuh. Tekukur. Uduk, uduk. Kopi pahit, kopi pahit. Kopi pahit, kopi manis. Mudah-mudahan orang Tai luwak. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Dalam amat suaranya ini. Iya, dalam guha. Saya, Mbah. Siapa lu? Saya Mandor Bonyi, Mbah. Jangan bawa rokok gico ya. Tidak, Mbah. Boro-boro gico, Mbah. Gudang garam merah juga nggak ada. Iya, Mbah. Saya datang ke sini nggak sendiri, Mbah. Lama lu nggak kesini, ada apa dong? Iya, saya minta tolong sama Mbah. Saya minta maaf selama ini saya lupa diri, mungkin lupa daratan sampai melupakan Mbah. Dapat halangan lu. Betul, Mbah. Syukur. Udah dapat halangan, syukur. Iya, Mbah. Ya. Keluarga saya dibantai, Mbah. Oh. Sama sahabat saya sendiri, Mbah. Siapa itu? Sama Bang Kilap, Mbah. Oh, teman satu gudang, satu kerjaan, satu pabrik. Betul, Mbah. Tapi saya datang kemari tidak sendiri dengan anak saya, Mbah. Sama siapa? Sama anak saya Arjun sama Mang Bule. Arjun? Ya. Sama bule. Iya, Mbah. Betul, Mbah. Yang mana yang bule? Saya, Mbah. Oh. Dilihat dari teropong kacamata. Hebat. Yang namanya si bule ini berbahaya. Emang saya anjing eder. Ini anak bisa bermuka dua. Yang siapa, Mbah? Yang namanya si bule. Boro-boro muka dua, muka satu juga pada penyok lah. Jadi mau datang kemari. Iya, Mbah. Lu tahu penjaraan ini adalah sumur kawah Chandra di muka. Iya, betul, Mbah. Besi nyemplung, besi hancur. Besi nyemplung, besi hancur. Batu nyemplung, batu hancur. Batu nyemplung, batu hancur. Kopi nyemplung, kopi hancur. Itu bukan hancur lagi, habis keteko-tekonya. Hebat juga. Iya, Mbah. Anak lu si Arjun pengen dipandiin. Betul, Mbah. Dikarenakan rasa sakit hati saya terhadap si Kilap, Mbah. Oh. Dia mengatakan 7 turunan tidak akan mampu untuk menyatukan dia, Mbah. Dia bilang begitu. Iya, seperti itu. Ketawa. Mbah senang aman, Mbah. Kurang ngejajar itu. Atuh maning barisin, Mbah, biar lempeng. 7 turunan nggak bakal bisa ngelawan dia. Betul, Mbah. Kurang ngejajar itu. Bilangin dibarisin biar lempeng. Belum tahu di sumur ini. Sumur yang berkhasiat untuk kekuatan. Iya, Mbah. Ini nanti dikasih sama Wah. Masuk. Arjun, masuk, Jun. Jun, Jun, masuk, Jun. Mana anak lo, mana? Iya. Keluar lagi nggak si Arjun? Mudah-mudahan. Iya, Mbah, saya. Nama lu si Betong? Si Betong. Arjun, Mbah. Arjun. Iya. Ini dikasih urat lu kawat, kulit lu besi. Wah, kagak bisa bergerak dah dia. Kaku kayak semua. orang di beton. Kalau lu keluar melawan dari penjajah orang-orang tuan tanah, lu pasti jangan mundur ya tau. Iya, Mbah. Kira nggak kuat gede gajah bumi 3 kali. Oh, Mbah datang. Langsung tuh datang, Mbah. Enggak, kaki lu keselio. Wih, bismillahirrahmanirrahim. Ai nyaho asal ning besi, tulang tonggong yang hamperu. Si bule ngerti tuh. Ngerti. Atuh tulang tonggong yang hamperu atuh paitan hamperu. Wih, wih, bismillahirrahmanirrahim. Ya cai usapkeun di mukanya. Heeh. Nah, ayo bawa sana, bawa keluar. Bebeja tah, ka Abah tah. Bebeja ka Abah. Arjun. Badan kamu tegap sekali sekarang. Iya. Udah makan nasi seger. Seger udah makan nasi goreng kayaknya. Enak. Iya. Mbah. Saya banyak berterima kasih sama Mbah. Hati-hati. Iya, Mbah. Anak lu udah isi itu uratnya kawat, kulitnya besi. Nggak bisa berbalik, dicor lu. Jago kagak nikel. Sebab kalau nggak diterapin ilmu itu, anak itu kelihatannya letoy. Betul, Mbah. Mbah, saya juga pengen kasih Arjun. Oh. Cuma, iya, tapi jangan diterapin besi sama kawat, Mbah. Tapi lu gua tep dari jauh. Ilok. Mbah tahu tep, atau transfer aja, Mbah. Gua pengen nyembur sih. Bule? Iya, Mbah. Ini di tep ilmunya sama Mbah. Oh, nggak apa-apa, Mbah. Cecek putih minta madu. Cecek putih minta madu. Manjur. Kebo bule gupak di sawah. Kebo bule gupak di sawah. Ah ngepiur, ah ngepiur. Itu jampe jago, Mbah. Bukan buat bikin tape. Gila. Orang mau ngerap berantas company bikin tape. Orang berantem kita tidur, Mbah. Iya. Iya. Aing mah nu salah-salah bae jampena. Lah aing mah nek jampe sorangan lah. Tungte tungte. Ngakan jantung lalapna pete. Saha nu kerunta inte aki-aki keur nete gecrot gecrot. Amat daripada leuleus aing nete bae malah. Penajem mana penajem? Penajem. Penajem, Mbah. Kasih, Pak. Penajem, Mbah. Tadi penajem. Rokok, rokok, rokok. Rokok tadi menang di Bapak Haji Ucing di Samsoek. Iya, oh, iya, bukan itu gico. Tengenah gitu mah. Tengenah. Ayo, masuk. Mbah, ada 100.000 doang, Mbah. 100 kurang, gue pengennya 600. Banyak amat. Mbah di TF, Mbah di TF. Iya betul Mbak di TF aja Nomor saya, Mbak ya. nomor rekeningnya sebutin. Nomor rekening. Iya, jangan B29 tuh, Iya Mas. udah. Iya. Jalan. Batar saya TF. Ya. Udah, Pak. Jadi punya utang gope, Mbah. Mang, Iya, ntar di TF. sudah saya kasih Berapa? 100.000 ntar di Orang. TF. Iya, ntar di TF yang gope. Mbah, saya banyak berterima kasih sama Mbah. Dikarenakan Mbah sudah membantu anak saya untuk menjadi orang yang baik. Saya mau pamit, Mbah. Wajar lu meneng-meneng, Kang. Hati-hati, hati-hati di jalan. Iya, Mbah. Terima Mbah. kasih, Mbah. Saya mau berangkat. Berangkat. Ya, apabila Mbah Mau di TF, sebutkan nomor dana Mbah. Wajar lu meneng-meneng. Iya, gua kayak golek gila. Udah lah, pamit lah. Ilmu bikin tape. Mbak, makasih ya, Mbak. Mbah, ntar saya TF, Mbah ya. Ya, tolol.